Georges, spënns du? Mir hate gesot, mir géifen eis bedeckt halen. Firwat riffs du mech elo hei op deng Aarbecht? Ech hunn dech net geruff. Här Weydert, wat war da sou geheim, dass Der et net an der Mail soe konnt? Geheim? Madame Koons, wat mat Dir dann hei? Ok, wat ass hei lass? Kennt Dir zwee Iech? Nee. Nee, nee. Nee? Wat leeft hei? Ech hunn e Verdacht. Kuckuck! Oh nee. Hutt Dir schonn ouni mech ugefaang? Maacht Dir de Geck? Jo. Pardon, Gewunnecht. Mir ass kloer, wéi seriö dëse Moment ass. Wéinst Iech si mir schonn all zwee eisen Job lass. Dir wësst wierklech net, wéini Schluss ass. Gitt mer wann ech géif just 5 Minutten. Ech mengen nämlech, ech hunn de Fall geknackt. Wann ech Iech duerno net iwwerzeegt hunn, dann loossen ech Iech endgülteg mat Rou. 5 Minutten. Oh, ech wollt dat hei schonn ëmmer eng Kéier maachen. Pardon. Mir hunn e Problem. Mir hunn en Doudegen. Zwee vun eisen 3 Verdächtegen hunn en Alibi fir de Moment vum Doud. Déi drëtt Chef. Et gouf kee Mord. Mir hunn am Auto kee Beweis an an der Läich keng Keen Spuer. Hiweis op eng Friemawierkung, ech weess. Wat eng Konklusioun logesch erschénge léisst. Jo, datt et kee Mord war. Genau. Ausser. Ausser wat? Ausser, de Mord huet zu engem aneren Zäitpunkt stattfonnt wéi den Doud. Fir de Fall ze verstoen, musse mer als éischten Är Motiver verstoen. Wat näischt dorun ännert, datt et kee Mord war. Hei, wann ech gelift, ech hu mindestens nach 3 Minutten. Äre Mann, de Jeff, wëll ophale mam Deal. An Dir wësst, wat dat heescht. Geschwë ginn Iech d'Suen aus. Wat sollt Dir Äre Frëndinne soen, wann Dir net méi mat op Dubai fléie kënnt? Also sicht Dir no engem anere Wee, fir séier u Suen ze kommen. Dir entscheet Iech, Ärem Mann seng Cheffin ze erpressen. Also, d'Foto ass näischt ginn, mee d'Cheffin sutz hannendrun. Dir kënnt Iech et virstellen. Wat nach näischt ginn ass, dat war d'Erpressung. Mee si liwwert Iech en anere Grond, fir Äre Mann wëlle lass ze ginn. Hien huet eng Affär mam Georges. So, lo geet et awer duer. Dat de Culot mir virzewerfen, ech hätt wéilte mäin eegene Mann ëmbréngen, a lo behaapt der nach, hien hätt eng Affär. Jo, mee och domadder wëll hie Schluss maachen. Anescht ewéi versprach, plangt hien nämlech net, seng Fra fir iech ze verloossen. An dat, obwuel dir fir hien an de Bing gaange sidd. Dir sidd verletzt, ouni Jeff, ouni Perspektiv, ouni Suen. An dat wësst dir auszenotzen. Dir bréngt de Georges dozou, Äre Mann, säin eegene Lover, ëmzebréngen. Fir Suen. Mee si huet dach selwer keng méi. Aha, eben. Mee wann de Jeff stierft, da gräift seng Liewensversécherung. An déi offréiert si mam Georges ze deelen, wann hie mécht, wat si seet. Dat ass alles an Ärem Kapp. Jo, an an Äre Bankextraiten, wou Dir nämlech bis sécher waart, dass Dir domat dovukomm sidd, well dem Jeff säin Doud elo net méi als Mord gehandhaabt gouf. Dunn hutt Dir dem Georges Sue fir. Gaardenaarbecht iwwerwisen. Säi Véierel vum Jeff senger Liewensversécherung. E Véierel, du Fotz! Du soss, ech kréich d'Halschent! Ech wousst, dass ech der net traue kéint. Halt d'Maul, du Drecksak! Mee hien ass dach an engem Herzinfarkt gestuerwen. Ah, Pierce the Raises Downs, wéi d'Amerikaner soen. Wéi ass hie gestuerwen? Dir hutt en Alibi fir de Moment vu sengem Doud. Mee de Mord ass virdrunner passéiert, dee Moment, wou Dir dem Jeff am Scotts Zyanid a säi Béier geschott hutt. Mandelen. Korrekt. Zyanid léisst sech ganz einfach aus Mandelen hierstellen. Wat en Doud no engem Herzinfarkt ausgesi léisst. Är Zäit ass ofgelaf. Meng? Wéi? Gleeft der mer net? Dach. Mee firwat kuckt der da sou dran? Mir kënnen eisen Job behalen. Mir mussen se awer lafe loossen. Zyanid kann een am Kierper nemmi noweisen. Ech hat gehofft, Dir giff dat soen. Alles wier opgaangen, wann Lëtzebuerg net giff um eng Auer schlofe goen. Oh, de Scotts mat senge blöde Plastiksbecheren. Reschter vum Gëft konnt een nämlech nach am Becher noweisen an domadder hu mir eist finaalt Beweisstéck. Lo huet der bal ohne mech opgehalen. Dir sidd verhaft.